Grabe ang kalimpyo sa dagat. Makita ninyo, limpyo kayo. Nindot kayo ligo-liguan. Sumayong adlaw kaniyong tanano right now natakaron diriya sa Mayglan, Sarangani. Grabe kanindot gyud ang mga beach resort diriya. Ang dagat nila diriya grabe kalimpyo unya, ang mga daplin baybay white beach kaayo. Unya although mas nindot gyud og maglaag gyud mo og summer bay nani init ang panahon. Kay mas ma-appreciate man gyud ninyo ang dagat og unsa kanindot unya. Unsa kalimpyo, especially diri sa Mayglan, Sarangani, ma-appreciate yun nimo unsa kanindot ba. Diri pa koy nakita nga mga kanang naglutaw-lutaw na mga kanang mga plastic or kanang mga shampoo. Wala ko makita. Although ni makita na to